Audio Jungle. Dolamara Bapuram Tokbi arong atum pen bongkroi aso ingnam raikom saiki atum arideng kahudai. Non apor monit pirthe along nangkechanbom apor ahut maran mareng votek voso pen chenglok ason ason ajontu atum kedo kethak kevirbom asonsi nonke rong rup monit atum kedo adimsi nangchepachongbom asonsi thekponlong. Lason apor ahut pachuda porphai nerkep ra minute songkep along Duarbagori MAC constituency keparlo lakha hini Dolamara Bapuram Tokbi arong along kedo Karbi amistri atum pen bongkroi aso langpangri alangroi along pen pajokdunlongsi puthot Lokhimon Ashram along kedo Hemphu Kurumadan arideng along hodai damthulo. Athe mistri atum chini pame alangli ke maran mareng api inghonpik puke. Adunthu Kurumadan ahukum ateng pen tebok het kedo Dolamara Range ingnar raikom asai hem along thondamthusi Dolamara Range Ranger Dhorom Terang pensi aron ateng pen nangcheparidengdunlonglo. Lapen puthot Rescue Center an thondamthupo puta lamchak nangchepidun. News Desk Report, Karbi Anglong TV9 News.